Selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Banu Alya ile beraberiz. Bahar okula gitti. Banu Alya ile video çekeceğiz. Ne videosu çekiyoruz Banu Alya? Scary Teacher videosu çekiyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha önceki bölümleri çekmiştik arkadaşlar. Bu bölümümüz yeni bölüm olacak. Baba başlıyoruz. Evet, şimdi başlıyoruz. Bölüm 1'den devam edeceğiz. Nerede kalmıştık Banu Alya? Bilmiyorum. Evet, burada kalmışız. Scary Teacher'a çok büyük şakalar yapacağız arkadaşlar. Bugünkü şakamız neymiş? Şöminesiyle alakalı bir şaka yapacakmışız. Bizi izlemeye devam edin. Biraz sonra şakamız geliyor arkadaşlar. Ay çok üşüdüm. Bugün hava çok soğuk. Titriyor baba, titriyor. Titriyor mu? Evet, evet. Titresin biraz tabii ki yani. Üşüsün o da yani. Biz bak dışarıdayız. Biz titriyor muyuz? Titremiyoruz yani. Scary Teacher nerede? Evin içerisinde değil mi? Evet. Biz şimdi evin içinde nasıl ateş yakmış? Nasıl ateş yakmış bu kadın böyle ya? Baba. Nerede Scary Teacher? Orada. Tamam, o bizi görmez şimdi. Bizim bidon bulmamız gerekiyor. Aşağıdaki depoya inelim. Aşağıdaki depoda bidon var. Baba uyuyor. Uyuyor mu? Uyumaya mı gitti? Burada yok herhalde. Diğer dışarıdaki depomuza bakalım. Oturuyor. Otursun aşkım. Dışarıda depomuz vardı değil mi? Dışarıdaki depomuza bakalım. Ayağı taktı. Bunu da alalım. Ayağı taktı. Tamam. Bunu da alalım. Önümüze gelirse hatta ona bir de böyle bir tuzak kuralım, olur mu? Tamam. Bence çok iyi olur. Şöminenin yanına bunu koyalım. O şöminenin yanına geldiğinde ısınmak için bu şakamızla da karşılaşsın. Evet, bidonumuzu da aldık. Bidon da alıyoruz. Bidonla şaka yapacağız çünkü Baba şöminede. korkuyorum. Bizim mutfağa Ben gitmemiz gerekiyor. oturdu. Otursun kızım. Biz şimdi mutfağa gidelim. Baba taktı. Bir de. Tekrardan kalktı mı? Hı hı. Kalksın. Şimdi mutfağa nereden geçiş yapıyorduk kızım? Bilmiyorum. Buradan bir kısa yol vardı. Aşağıda, Tamam, aşağıda. tamam. Yukarı çıkıyor değil mi herhalde? Bakayım, evet. Evet, yukarı çıkıyor kızım. Bizim buradan şimdi suyu bulmamız gerekiyor. Baba. Şunu Su ben de nerede? bakayım. O sen buraya bak, ben de buraya bakayım. Bak buraya da kapağın koymuş girişi. Aa, buldum. Sürahi burada. Sürahiyi de alalım. Baba ben buraya bakıyorum. Tamam. Yukarıda Tamam, olsun. İstediğin yere görünüyor. bakabilirsin. Bana geldiğin zaman söyle. Tamam. Şimdi bunu buraya atıyoruz. Yukarıda hala. Tamam. Galiba aşağı inecek. Bidonu Aşağı dökelim. iniyor. Bidonu da döktük içerisine. Bunu Yukarıda da koyalım. hala Şaka baba. malzememizi de koyalım. Heh. Yukarıda. Aa, ben yakalandım. Gitti. İndi mi aşağı? Bakayım. Evet. Dur, ben bu İndi. şakayı yapacağım. Ben bu şakayı yapacağım. İnmedi daha. İniyor. İniyor baba, iniyor. Dur, buraya koymam gerekiyor. Koyamadın. Koy. Oo. At, onu at. At. Atamadım. Evet, yakalandı. Nasıl yakalandı, gördün mü Aya? Evet gördüm. Aa, Scary Teacher, kızgın öğretmen. Sen bizle baş edemezsin kızgın. Aa, Allah. Geliyor. Nasıl koştu? Şşt, yumurta atıyor bana. Yumurtayı atma, yumurtayı ziyan etme. Öğretmen. Aa, bir tane daha attı yumurta. Topla yumurtaları, topla. Topla yumurtaları. Bir daha yumurtası, 3 yumurtamız olur. Bahar'da gelince 3 tane yumurtamız olur. Birer tane paylaşırız, olur mu Bahar? Olur. Analya. Çatam biraz yiyeyim. Yeriz ham. Arkadaşlar çok güzel bir şaka yaptık. Bakalım şakamızın sonu nasıl bitecek? Şakamız gerçekleşti mi merakla bekliyoruz. Bir tane daha şurada yaptık değil mi? Bir tane daha şaka yapmıştık. Daha önceki videolarımızda da diğer şakalarımız mevcut. Kızgın öğretmeni acayip şakalar yaptık arkadaşlar. O videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra. Kediyi kurtarmıştık. Oyunumuzun ortasındayız. Bize like atmayı unutmayın lütfen. Bir kere de kediyi kurtarmıştık. Evet, kediyi kurtarmıştık. Kediyi hapsetmiş, kediyi kurtarmıştık. Gidiyor. Biz camdan seyredelim onu, olur mu? Baba. Görmesin bizi. Evet, gizlice bakalım burada. Şöminenin orada ne yapacak acaba? Kapana yakalandın. Yakalandım, evet. Evet, gidiyor. Arkadaşlar gidiyor. Tam şakamızın oraya gidiyor şimdi. Hadi kızgın öğretmen, hadi. Şakalıyoruz. Bom! Nasıl düştü, gördün mü bana hadi ya? Yerde sürünüyor, gördün mü? Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Oyna. İşte bu kadar. Arkadaşlar diğer şakamıza geçiyoruz. Şimdi diğer şakamızda neler olacak merakla bekliyorum.
şakalarımızı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer şakamızda da arkadaşlar Misty, evet Misty'ye kendisi küveti dolduracakmış. Küvette banyo yapacakmış. Biz de o banyoda ona neler yapacağız şimdi? Baba. Saçını ben dökebilir miyim? Evet tamam, şampuanı sen dök bence. Tamam. Ben dökeceğim. Bugün çok güzel bir gün. Çok terledim. Suyu açayım da bugün bir duş alayım ben banyoda. Çok terlemişim. Zaten çok çirkin bir kadınım. Belki güzelleşirim yıkanınca. Kapıyı açamadık. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Bilmiyorum. Evet, aşağıda yazdı. Jöle bulmamız gerekiyormuş. Evet. Öncelikle Baba jöle bulmamız. bunu al. Alayım mı? Al. Nereye koyalım? Yukarıda mı aşağıda mı? Aşağıda. Nerede inecek? Aşağıda değil. Şuraya koyalım mı? Aşağıda değil. Buraya koydum. Bak geliyor izle. İzle bak nasıl yakalanacak. Ben şöyle çaktırmadan kayboldu. Yakalanmadı ona. Şimdi yandan bekle. Tıkla. Yakalandı. Yakalanacaktım az kalsın. Ona atacak mıydın ona? Baba at. Atamadım. Ama nereye gideceğim? Yakalanacağım artık. Yakalandım Banal ya. Yakalandım arkadaşlar. Şaka yapalım derken yakalandık. Olsun. Şimdi tekrardan başlayacağım. O kapanı, onun ayağını kıstıracağım. Emin olun arkadaşlar, o kapanı, onun ayağını kıstıracağım. Ona kafasına. Şöyle boynuna değişir. Değil mi? Boynuna da giysin. Yok, o kadar yapmayalım bence. Sadece ayaklarına yapalım. O kadar da yazık yani. Tamam, sevmiyoruz ama o kadar da fazla vahşileşmiyoruz. Çok az vahşileşiyoruz. Gel git. Çok terlemiş. 6 aydır yıkanmıyor arkadaşlar bu kızgın öğretmen. Korkunç öğretmen 6 aydır yıkanmadığı için suyu açacak şimdi hepsini. Bütün kirlerini oraya dökecek. Ama biz onun daha da kirli yapacağız. Daha da kötü yapacağız. Şimdi hemen yukarı çıkalım. Jöle bulmamız gerekiyordu. Jöle nerede kızım? Geliyor. Jöle nerede? Geliyor baba. Geliyor. Gelsin, ben buraya koyayım bunu. Çete yaptım çete. Gelmedi mi? Çete yaptım. Orada dursun. Geri mi aldım? Evet de ya. Olsun. Mutfaktan bir an önce jöleyi bulmamız gerekiyor bu Analya. Etrafa bakalım, hatta dolapları da açalım. Dolapların içerisinde de olabilir. Baba çok korkuyorum. Korkma kızım, sadece jöleyi bulmaya çalışalım, tamam mı? Etrafa iyi bak. Jöle buralarda bir yerde çünkü. Baba banyoya gidiyor. Banyoya mı gitti? Tamam, biz jölemizi araya duralım. Bu ne? Kirbit. Kirbitin yeri orası, tamam mı? Kirbiti unutmayalım. Bir dahaki gelişimize kirbit lazım olabilir bize çünkü. Tamam. Evet, bulduk jöleyi. Tam da bulmuştuk jöleyi arkadaşlar ya. Sen niye söylemedin bana geldiğini? Sen de mi fark etmedin? Geliyor dedim ama sen Geliyor ne dedin. yaptığını dedin. Evet ya, nasıl yakalandık ya. Arkadaşlar tam da jöleyi bulmuşuz. Jölenin yerini bulduk zaten. Hemen direkt mutfağa gidip jöleyi oradan alıyoruz ve yukarı kata çıkıyoruz. Hemen banyoya gidelim, şakamızı gerçekleştirelim. Scary Teacher korkunç bir öğretmen arkadaşlar. Evet. Çok çirkin ve korkunç bir öğretmen. Evet ama biz oradan korkmuyoruz. Biz ondan korkmuyoruz tabii. O bizden ona- korkuyor. O bizden korkuyor. Bizi eve gelecek diye çok korkuyor. Kapıyı kilitlemiş arkadaşlar. Biz de arka Baba taraftan zil merdivenden çıkış çalsana yapacağız. bir. Zil. Zili çalarsam, evet zili çalmalıydım aslında ama neyse, bir dahaki sefere zili çalalım. İçeri giriş yapalım buradan arkadaşlar. Scary Teacher yukarıda herhalde. Yukarıda mı? Bakayım. Biz şurada hemen mutfağa inelim. Biz buradan mutfağa inelim arkadaşlar. Geldi. Nerede? Sen ne? Burada. Arkamda. Burada baba. Aldım. Geliyor arkamızda şu an. Arkamızda. Koşuyor. Tamam, aşağıda olması çok iyi oldu. Bizim hemen yukarı çıkmamız lazım. Hemen onun odasına, banyosuna girelim. Banyosuna hemen aniden giriş yapacağız. Evet, banyosuna girdik. Mi girmedik? Şimdi girdik arkadaşlar. Banyosuna girdik. Oo, ne güzel yapmış buraları böyle. Baba.
Oo, çok güzel. Baba Sıcacık biz su. de banyo yapar Aa, mı? döktük. Jöleyi döktük. Yeşil bir jöle. Ama şimdi buna köpük lazım. Köpük dökmemiz lazım. Gelecek. Çünkü rengi yeşil oldu arkadaşlar. Gelirse anlar. Üzerine köpük dökmemiz gerekiyor. Evet, köpüğümüzü döktük. Bembeyaz oldu. Hemen buradan çıkalım. Hemen çıkalım, banyoya gelsin ki şakamız gerçekleşsin arkadaşlar. Baba mutfakta şu an. Mutfakta değil mi? Mutfaktan aradan bir kestirme yol var ya, oradan giriş yapacak büyük ihtimal. Mutfakta. Girsin bakalım. Girsin. Şakamıza gelsin. Gel şakamıza. Şakamıza gel. Çıkıyor. Bir şöyle uzakta durun. Biz şimdi uzakta duralım, bizi görmesin. Bu köşede duralım ya. Fark etmez herhalde. Ya da şurada duralım, müzik odasından şu köşeden kapıyı açalım, izleyelim. Evet, çıktı arkadaşlar. Orada. Çıktı, odasına giriş yapıyor şimdi. Yok, direkt banyoya gidiyor. Odasına girmeden banyoya gidiyor arkadaşlar. Odasına girdi. Girdi odasına. Odasına girdi arkadaşlar. Birazdan banyoya geçer. Evet, banyoya girdi. Biz şöyle saklanalım burada. Ne olacak, ne bitecek, buradan yukarıdaki ekrandan izleyelim arkadaşlar. Evet, geldi. Banyoya girdi. Ne olacak acaba? No, what is this green stuff? Gri, yemyeşil olmuş burası dedi. Arkadaşlar orada jöleyle beraber dondu kaldı. Scarlet için orada dondu kaldı, gördün mü bakın. çok iyi bir şaka oldu arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuzu burada bitiriyoruz. Bizi eğer ki beğendiyseniz, videolarımızı beğendiyseniz yorum yazmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.